and Mia Kofro sent to deck kai poste la francoi reporto do tio in diplomo ni portos recte al francio kai aliai landoi. Mi havas la mexica in diplomo, la japana in diplomo, la corea in diplomo, la malaysia in kai kelkai individuo. Sed anto ol mi al iu ein donas documenton, mi petas de vi grandan applaudon por tiui curagiuloi kies diplomoi estas ĉi tie. Kaj mi tuj petas vin, ke je la fino, kiu povas restu por unu foto kun sia propra dokumento aŭ kun la tuta stoko, kiun la persono ricevas. Do ne foriru tuj krom ŝi, kiu devas kuri. Do por vi, signorino, mi transdonas du januarajn diplomojn, kiujn oni trapasis en haiku en Ĉinio. Do estas de Min kaj Ĝoja, kies diplomoj en la poŝto perdiĝis kaj mi devis reprodukti ilin. Kisu brakumu ilin en mia nomo. Sed mi tuj kaptas la okazon kaj transdonas al vi la aliajn diplomojn, atestilojn, kiujn oni meritis en Busan dum la tutmonda ekzameno. Bonvolu ne forkuru kun ĉiu, donu al la respondeculoj. Bravo por Koreio! Nun havis atendu, eble mi donis tute malbonajn diplomojn. Atendu, mi donis tute malbonajn. Atendu. Mi tiuj estas en ordo, sed mi devas do tiu estas Busan. Kontrolu. Ĝoje, jes. Kaj rigardu tiun. Bone. Dankon. La sekva estas denove Busan. Sungil Kim. Ankaŭ li estas el Koreio, do ankoraŭ bravo por Koreio. Vi havas vin. Kaj mia deprimo ankaŭ estas tie. Mi ŝatus gratuli nian veteranan kandidaton, kiu kolektas la atestilojn, estas nia kara Sinve.